60 segundos con Doña Silvia, parte 2. Favorito color. Morado. Favorito número. 69. Tu talla de calzones. 3X. Talla de brasiel. 44C. ¿Cuándo la última vez que te bañaste? Ayer. ¿Cuándo la última vez que te rasuraste? Hace 3 días. Ay, la tuviste que pensar, ama, pinche chubaca. ¿Cuándo? Ya, pendeja. Por fin de 30 años ya puedo tomar mi Coca-Cola, ya no es poder. Ya ahora sí lo voy a abrir. ¡No, mi Coca-Cola! Hola. Hola, disculpe, ¿usted trabaja aquí? No, no trabajo aquí, yo soy doctor, ahorita voy para el quirófano con un paciente. Me ante pendeja, no ve que soy de aquí, no ve el McDonald's. Solo es una pregunta. No, pues qué pregunta más pendeja la suya, porque no me preguntó si era carnicero. Vieja pendeja, quítese mejor, vieja puta. Siempre me mandan a mí, siempre a mí. Ya acabé. Lava tu plato. Maldita rata chiqueada. Mira, lava este también. Oh my god. Oh my god, oh my god. ¡Cállate el hocico! No me estés hablando así. Yo soy tu madre, cabrón. Ya me respetas, estúpido. Mira qué huevos. Te le vas bajando, ¿eh? Y ahorita que acabes aquí, te me vas y te pones a limpiar tu cuarto que huele a puras pinches patas y cola. Ay, no sé cómo pueden vivir así, yo tan limpia que soy. Y vuela por otro rumbo. Ok, Boloncho, ahorita vengo. Cabrón, ¿y tú dónde vas? Con mis amigos. ¿Cuáles? No me digas que esos pinches gangueros que se la pasan ahí en la esquina. Sí, ¿por qué? ¿Y qué van a hacer? No, a lo mejor nomás pinche tirarle gang signs a los pinches carros que pasan. No, cabrón, ya es demasiado tarde. Ciérrame esa pinche puerta. ¿O qué? ¿Cómo que qué? Si no la cierro, ¿qué me vas a hacer, güey? Pues te chingo, cabrón. Jefe, tú sabes que te puedo partir toda tu madre si quiero, ¿verdad? ¿Qué? Tú ya eres un pinche ancianito, pa. Mira tus pinches calzones blancos, están todos cagados. Tienes pinche artritis y diabetes. A ti ya te mete un putazo y te lleva la chingada. Tenme respeto, cabrón, soy tu padre. Yo soy tu pinche padre, güey. ¿Qué? No sé. ¿Te sentís mal? ¿Algo te duele? Pero si no me decís, ¿cómo te voy a ayudar? Solamente decime qué te pasa, qué te duele, qué sentís. ¡No tengo nada! Soy el doctor, idiota. Tenés que decirme cómo te sentís, si no, ¿para qué pagaste una consulta? Ay, verdad, perdón. Ay, la Fabiana se bañó hasta que por fin, Fabiana. ¿Vas a ir a una boda o qué? Ay, qué guapa la Fabiana. Te pasas, en serio, de veras. Epa, aquí está tu tarjeta. Oye, ¿es cierto? ¿Para qué la querías? ¿Para unos boletos? ¿Compraste unos boletos para el cine? No. ¿Boletos para el camión? No, tampoco. ¿Boletos de qué? ¿Para Bad Bunny? ¿Para la película, la de Space Jam, la de Bugs Bunny? No, para el cantante. ¿Cuál cantante? ¿Cantante Bad Bunny? ¿Y cuánto pagaste por ellos? 800. 800 pesos, me imagino. No, dólares. ¿Cuánto? $800. 800 dólares, ni lo que tenía en la pinche tarjeta me la sobregiraste. ¿Estás loco tú, qué? Eso que estaban en oferta. Que estaban en oferta, me devuelves esos pinches boletos. ¿Estás loco tú? Ese pendejo ni canta. Ah, que sí, canta bonito. Canta bonito. ¿Me devuelves esos pinches boletos ahorita? No, estoy jugando. Lo sé para una pizza. Ah, pinche huerquito. Muchacha. Oye. Un truco de magia. ¿Me prestas tu dinero? Sí. Fíjate. Es 1, 2. ¡Tarán! Aquí tienes. Nos vemos, sí. Entonces, ¿ya va a ir a la escuela? Ya tiene 4 años, ya voy a la escuela. Ya, sí. Yo no. Nah. Le dije a ustedes. ¿Qué? Yo no voy a la escuela. Pero ya eres niña grande. Las niñas grandes van a la escuela. ¿Por qué lloras? Porque voy A ver, ¿por qué lloras? Porque voy a la escuela. Era una broma. Es una broma.
La hacen sufrir, Un pobrecita. besito, mi amor, no es cierto, no va a ir a la escuelita, no va a ir mi bebé, no va a ir. Nunca vas a ir. Bueno, sí, tengo. Ya. ¿No vas a ir? Ivana dijo que... Carlitos, ¿qué te está haciendo? No, Ivana. Ivana no manda. La que te mandaba es tu mami. Y si tu mami dice que no vas a ir, no vas a ir. Ivana dijo. Yo soy muy estricta, cuando digo no, es no. Te vas a quedar con tía, ¿ok? ¿Ya? Like.